El Perú es reconocido por su enorme riqueza cultural. En cada región existen pueblos que conservan costumbres, conocimientos y tradiciones transmitidas de generación en generación. En el corazón de la Amazonía peruana se encuentra Ucayali, una región donde la naturaleza y la cultura viven en armonía. Aquí, diversos pueblos originarios conservan sus lenguas, tradiciones, expresiones artísticas y conocimientos ancestrales, formando parte de una riqueza cultural que merece ser conocida, respetada y preservada. La diversidad cultural no nos divide, nos enriquece. La educación inclusiva reconoce y respeta y fortalece la identidad de todos los pueblos. En la región de Ucayali, la comunidad nativa San Francisco representa uno de los principales referentes de la cultura Shipibo-Conibo, un pueblo que mantiene viva su identidad a través del arte, la música, la lengua y el respeto por la naturaleza. Ubicada en el distrito de Yarinacocha, la comunidad nativa San Francisco representativos del pueblo Shipibo-Conibo, sus habitantes han sabido preservar sus raíces ancestrales, convirtiéndose en guardianes de un importante patrimonio cultural amazónico. Una de las expresiones más importantes de esta comunidad es el arte quenu, declarado Patrimonio Cultural de la Nación. Cada línea, cada figura y cada color cuentan una historia. El arte no solo representa una actividad económica, también fortalece la identidad cultural y transmite valores a las nuevas generaciones. Hola con todos, buenos días. Hakuya mukiri en Ramatuaca, negri no San Francisco en Ramabi. Nura Rama Scubi entrevista Celestina. Celestina House Katanimia. Nenu primeiramente me rua aqui angai me llamo que já que junta com nenu numa minha rua aqui com na llamo que Ya, Celestina nos está diciendo, nos está saludando, nos está agradeciendo por estar en su comunidad y está feliz de tenernos aquí, ¿no? Y también vamos a hacerle la siguiente pregunta. Celestina, mi viajar en hatibi hawagi binun rama binun wine mi artesanía. na porque acá que e nenu de que no aqui me chei buka que me chei buka da ibu de que no nenu de que no então pisco aqui não vai com serviço aqui mapo aqui e não bueno de que maraca aqui no tela aqui e na escurino aqui buka no vi acá netamente familiar, ¿no? familiar. Lo que Celestina nos está diciendo es que esta es una empresa netamente familiar, integrado por ella, por su hija y por su esposo. Su esposo está adentro. Celestina hace todo lo que podemos ver en estos momentos. Su hija hace los diseños de chumu. Ya las tinajitas, ¿no? Y su esposo hace las maracas. Ya Celestina mintita mi asha no contita asha que 8 años desde 8 años aquí ya no tita ama que ya como primeramente acá que en la nuestra escuela choico escubo para que mi asha que pero y Carmen no dice un cane más gustan choico porque ahí nos manda asha que mamá perfecciona Celestina nos está diciendo que esto donde ella aprendió es a base de su mamá, ¿no? Su mamá le
le inculcó para que aprendiera todos los diseños de la artesanía y ella viene haciendo todos estos diseños desde los 8 años. Como nos dicen, ¿no? Aprendió a hacer de una manera chueca, ¿no? Chiquita, hasta que ella ya con el tiempo y ahora, ¿no? Que es ya adulta, pues ya viene perfeccionando lo que podemos ver todas las maravillas, las artesanías que de nuestro pueblo Shipibo Conibo. A ver, última pregunta. How hana Ya. chiki mi empresa shko? Nato runung sama. Runun samu, how Mhm. significado, ¿no? Runung sama diki runung shiko sama kan sama Ujú. sama akan no Ah, muy ya, bien ya. sama Ya, el nombre de su empresa es Runun Samu. Por favor, a todos los que quieren visitar este pequeño local, aquí nuestra hermana Señora, Celestina, pueden ubicarnos aquí en San Francisco. Y chévere, mi Ya. raja que Celestina y raja que Ya, preguntas que me ya, ya. responden a cupi. Iko na kasong tako mi icha pesida Ya. kay era buena matohukat ya i maton di kolaboran sa Ah, nakupi ya, i ya. maton di mato ui me ite ko Ajá, sí, jara, no, jabira que ya no. mato apua so nite Ajá, ya no ki era raje. bui me icha bisa Ya. kan mas bukan ti kupi kan Ajá, no ya ajá, bisita que- hanti kupi ya. no kati bi hawge por mayor ike y unidad ike musco di kineno Ya, no Ujú. rajab, mi apoyo Ajá, menor. ya. Celestina está muy feliz y contenta de que nosotros, el grupo de aquí, nuestros amigos, pues hayan venido aquí a su pequeña tienda. Y como dice ella, ¿no? Ella está feliz de habernos tenido y también que hayamos comprado pues sus artesanías y también que este video pues ella está segura de que va a ser publicado en todos lados, ¿no? Y la gente de afuera también va a poder ver estos videos y ver la artesanía y todo lo que sus manos hacen. Y chévere, sí, Ya que ya Celestina. ya irake. La música ocupa un lugar esencial dentro de la cultura Shipibo Conibo. Los instrumentos tradicionales acompañan estas interpretaciones, permitiendo conservar sonidos que forman parte de la memoria cultural. Hola, muy buenos días. Hoy nos encontramos en la comunidad nativa de San Francisco y en esta oportunidad me encuentro con un músico muy reconocido a nivel nacional e internacional, nada más y nada menos que Rawa. Hola. Bienvenido, Rawa. ¿Qué importancia tiene para ti la música en la cultura Shipibo Conibo? Muy importante cuando uno lo lleva la música o lo trae la música desde lo más profundo de su ser. ¿Ya? Yo no lo veo la música como para, claro, divertirme es otro, pero es un mensaje que yo quiero dar desde lo más profundo y utilizo la música y siendo indígena, y la música muy importante en este mundo indígena, muy importante. No sé cómo comenzar y cómo finalizar, pero lo que le puedo decir es que la música es muy amplia. Hablar de la cultura indígena es muy amplio también. Muy diverso. Demasiado. Entonces, más bien quiero solamente dar este empujón. Gracias a la música y siendo indígena he llegado en diferentes países del mundo, uno de ellos Londres, donde ha cantado el estadio que ha cantado este famoso Freddie Mercury. Wow. Y el micrófono que él utilizó, al utilizar eso yo me sentí increíble, incluso he llorado. Wow. Incluso he llorado, de verdad, no les miento, incluso he llorado cuando estás un poco saliendo más adelante fuera de tu lugar, fuera de tu nación. Como tú lo mencionaste, nadie es profeta en su tierra. Nadie es profeta en su tierra. Entonces ahora volver a Perú, a nuestro querido Perú, fue reconocido por Monkey de los letras chichas, el pionero de las letras chichas, me reconoció como Rawa, músico de la nación Shipibo Conibo, orgullo Shipibo. Para mí fue increíble, recibir ese reconocimiento de Monkey, y quiero compartir eso con ustedes. Y estar en diferentes países es lindo. Hace poco fui a presentar mi nuevo disco en Brasil. Va a deleitar nuestro querido Rawa. Primero voy a cantar en Shipibo el tema de Ícaro. ¿Qué es el Ícaro? El Ícaro es el canto cuando el maestro nos canta cuando estamos en una mareación fuerte de ayahuasca. El Ícaro es solamente cantado por el maestro Naya.
Entonces, bueno, para ustedes, con mucho cariño. Onayane shawa nata sama buane no kotore samanko ra buane kare buaitea nata kaya soy ni no ko ni sangke ni no ko nata tampora tinti makane kare no konata tampana no konata kampana zani rama makani ke buai hone rai hone medico unaya ne medico ¡Bravo! Se me erizó la piel al escuchar a tremendo talento. Y coméntame también, mi querido Rawa, que no solamente hablas castellano y shipibo, sino también me estabas comentando que eres... Sí, yo soy ¿cómo se llama esto? De muchos políglota. Ya, menos político. Mira, voy a cantar, yo canto en shipibo, rock en shipibo y también rock en castellano. No es cover, pero como les vuelvo a decir, yo soy cantautor. Ese tema se llama Nihua. Ni es bosque infinito y Hua es lo que florece dentro del bosque infinito. Entonces, Nihua es la flor que florece en el bosque infinito. Es el nombre que lleva mi hijita Nihua. Entonces, en honor a su nombre, lo compuse esta canción, se llama Nihua. Wow. Bueno, ustedes como músicos profesionales me van a ver dónde estoy fallando, pero es para compartir, ¿no? Hija mía, te canto esta canción. Eres la flor que florece en el bosque infinito. Eres nuestra princesa del bosque infinito. Tu mamá y tu papá principiamos gozar la felicidad. Otros vienen y otros van. Tú eres nuestra respiración. Tú eres nuestra inspiración. Nuestra querida bebé. Te cuidamos desde el vientre de tu linda mamá. Es nuestra misión custodiar hasta el día en que echarás tus alas. Siempre estarás contigo, hija mía. Tú eres nuestra respiración. Tú eres nuestra inspiración. Nuestra querida bebé. Gracias. Muy agradecido, mi querido Rawa, por abrirnos las puertas de tu hogar y para poder brindarnos esta corta entrevista. Agradecidos, somos el Team Quirachacas. Team Quirachacas, lo máximo. Quirachacas. Muchas gracias, mi querido Rawa. Muchas gracias. Las manifestaciones culturales del pueblo shipibo Conibo constituyen un patrimonio invaluable que merece ser reconocido, difundido y preservado por las futuras generaciones.